Namo maga egana sempajang tahajjutta, iyarega solat lima waktuta, namo maga egana puasa sunnata, nekia makurang ajarakki ulakkaitta, tette neraka tawamu. Betul? Engka to tu makkunrai idi urane nappe seddi dipau, alena 32. Nyang, nyang, nyang. Awe, ndoe. De to gaga tau ujungnge mappokoro. De to gaga koe mappokoro. Niga makkeda. Konyeni onronna. Betul? Aro mangakun. Masya Allah. Alhamdulillah. Sukkuruka sedding nakko begini jamaah. Selalu senyum. Namo maega inrenna. Subhanallah. Mudah-mudahan insya Allah engkai hadere essoe malampe umuruna. Masagena dallena. Najadikan anaknya pakkapala Quran. Leppe inrenna. Purai nawaja. Yakko depa wajai. Betul. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam. Salawatullah alaika. Semuanya, sallallahu ala, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul, ya Habib salam. Salawatullah. Masya Allah. Cantik pa ibu-ibu e. Makerra maneng cilla'na. Awe ndoe. Enna jaki malla. Subhanallah. Insya Allah wanita-wanita suruga manengngi. Amin. Lise suruga manengngi. Sabbara maneng ko lakkainna iye. Yakko matinroi, motopi namancaji macang. Tega ko bapana. Subhanallah. Bu, Bu. Oh, Bu. Ngeloppo pasaddanni ye. Bu, loki salama. Mau bahagia? Meloki mattama suruga? Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanita akan dijamin oleh Allah mattama ko suruga. Tellumi syaratnya. Gampang. Beda idi urane. Beda. Kenapa? Karena kita laki-laki ini besar tanggung jawabnya. De nanre baine, lakkaie nakkeda pakkutana. De nassempajang baine, lakkaie nakenna balo-balo. Iye. Jadi kita sebagai suami itu berat. Beda istri. Gampang sekali mattama suruga. Apa ji syaratnya? Yang pertama, solat lima waktunya dijaga. Lima waktu naseng Nabitta. Yakko de nelo mattahajju ajana. Yakko de nelo massempajang duha ajana. Solat lima waktu dijaga, tidak pernah terputus. Yang kedua, mappuasa uleng Ramalang. Berpuasa, de namitta to? De namitta. Berpuasa pada bulan Ramadan. De nelo massempajang sunna, mappuasa sunna Syawal, ndak usah. Puasa Ramadan dijaga. Kemudian yang ketiga, dia hargai suaminya. Kata Nabi, itulah wanita akan dimasukkan ke dalam surga pintu manapun dia suka. Alhamdulillah. Tapi namo maga egana sempajang tahajjutta, yarega solat lima waktuta, namo maga egana puasa sunnata, nekia makurang ajarakki ulakkaitta, tette neraka tawamu. Betul? Engka to tu makkunrai idi urane nappe seddi dipau, alena 32. Awe ndoe. De to gaga tau ujungnge mappokoro. De to gaga koe mappokoro. Niga makkeda. Konye ni onronna. Betul? Aro mangakun. Maka datang peringatan Isra Miraj bukan hanya sekedar gaya-gaya, bukan hanya sekedar seremonial belaka sebagai evaluasi diri. Pertanyaannya, mage Nabitta dipallaleng? Kenapa Rasul diisrakan? Dalam kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada kehidupan waktunya senang, ada kehidupan waktunya bersuka, ada waktunya dia dalam keadaan masih muda sampai di hari tua. Kronologi kejadian yang terjadi, kenapa Rasul diperjalankan? Karena yang pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya masalah. Aro? Oh, umma'na Nabitta. Degaga rupa tau degaga masalana. Engka mana masalana tauwe? Betul? Muaseng petta desa degaga masalana. Bo. Iwa egana. Betul? Tapi menurut survei yang terbaru, yang paling banyak masalahnya sekarang caleg. Ya de nenre. Nasappa suarana tegero, degaga pilih. Coba. Betul? Menre manemui calegta. Ai, alena mopa lari. Apa engka penreki 250 sebbu. Dena laku 5 kilo tarigu. Menre ni. Degaga rupa tau degaga masalana. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam punnai masalah. Tau sogi punnai masalah. Kasi-asi lebbi-lebbi. Aro, degaga rupa tau degaga, ustaz e, maega masalahna. Tapi apa sikapnya Rasulullah ketika punya masalah? Dia bermunajat di hadapan Allah sambil berdoa supaya mendapatkan petunjuk. Eh, umma'na Nabitta, punnaiki ade, narekko engka masalata, jangko salahkan orang lain, tapi minta ko petunjuk sama Allah sambil berdoa. Wedding jaji, wedding ko nareppung Allah Ta'ala petunjuk. Naidi toha umma'na Nabitta, narekko punnaiki masalah, bu, biasani kapau-pau. Oh, gara-gara yanu. Oh, magara-gara yanu. Alena masalah. Oh, gara-gara yanu. Alena malasa. Ah, yanu pakennai. Oh, gara-gara Jokowi. Nangka Jokowi. Betul? Engka to tu tau, Pak. Namo tania urusanna, elo to naurusu. Iya tu najangeng. Betul? Yakko tania urusatta aja na kiurusui. Betul? Namo petta desa lo mana naurusu. Engka to urusammu pangka mana urusanna tauwe. Iya makkokkoe, makkokkoe, Pak, makkokkoe, malasa matoni tauwe. Magai? Namo tania kate'na nakakkatto. Betul? Bali bolana melliki pasanging alena tapputara. Bali bolana melli motor alena merrung, brum, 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 brum. Awe. Bali bolana melli oto alena naik ambulans. Bali bolana menre haji alena mate. Ah. Subhanallah. Jadi jangan salahkan orang lain, masing-masing koreksi dirita. Ada orang pintar menilai orang lain, tapi dia tidak pernah pintar menilai dirinya sendiri. Betul? Nah, apa sikapnya Rasul punya masalah? Bermunajat di hadapan Allah. Oh Puang, magi nappakkoi kasi jama-jamakku? Oh Puang, magi nappakkoi kasi usahaku? Oh Puang, magi nappakkoi dalleku? Oh Puang, magi nappakkoi kasi lasaku na de' mangedda? Maka koreksi dirita, naulleka pappunnaiki masalah tonriolo. Mungkin punnaiki dosa, na de'pa kitobakengngi naweddingngi jaji, namabela siro dalle. Koreksi dirita. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Ngero. Yang kedua, aga masalahna Nabitta? Pertama, amurena Nabitta mate menjaga Rasul di masa kecilnya. Siapa namanya pamannya Rasulullah yang menjaga di masa kecilnya? Ini kan KTP atau siapa namanya? Abu Goso. Ah, aga to, hai. Ah, nengka Abu Goso. Ah. Mana engka Abu Goso? Ah, Abu iga? Abu to? Abu Goso. Abu to? Ah. Mate amurena Nabitta bernama Abu. Yang paling menyedihkan, karena inilah yang memperjuangkan Nabi, menjaga Rasulullah di masa kecilnya sampai di tuanya. Tapi Abu Thalib mati dalam keadaan tidak mengucapkan la ilaha. Masarani Nabitta. De' namaitta matena amurena Nabitta. Meninggal lagi istrinya Rasulullah yang sangat mencintainya, yang mendakwai Nabi, yang habis hartanya untuk menegakkan kalimat la ilaha illallah, yang bernama Siti, indo'na yaro, bainena Nabitta. Siti Khadijah. Tania Siti Aminah la sotta. Siti Khadijah. Apa hikmah di balik kisah ini? Degaga rupa tau melo tuo mannennungeng ri lebo'na lino, pasti mateki. Amurena Nabitta mate, bainena Nabitta mate, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga meninggalkan dunia ini. Jadi sadarki loki mate. Nengka toha tau de' nasadari loi mate. Napappada-pada mui esso na wenni, napappada-pada mui tikka na bosi, napappada-pada mui wettu sempajang, tania wettu sempajang, iyapa nassempajang narekko essona Juma, ciceng siminggu. Oh, terlambat mattama, magatti lisu. Sekalina lisu, nalai sandala'na tau. Awe indo'e. Nappa iga sandala nala, sandalna ustaz e. Mage muala sandalna ustaz e, mabbarakka gare. Mabbarakka aga iko pallu solo nappa iga massandala. Sadar, loki mate. Tau sogi mate, tau kasiasi mate, orowane mate, makkunrai mate, pejabat mate, rakyat biasa mate. Ustaz, monripi. Ini kalau maccarama. Betul? Mati. Jadi sadar loki mati. Bu, oh Bu, meninggal. Maka Rasul dalam keadaan gunda gulana, bersedih, maka langsung mendapatkan peringatan dan perintah dari Allah kepada malaikat Jibril dan Mikail. Berkata Allah, "Ya malaikat Jibril, kau jemput kekasihku Muhammad, dia dalam keadaan gunda gulana, akan kuhibur, undang ketemu dengan saya." Masya Allah. Punnaie lino, punnaie tana, punnaie tasi, diundang ketemu, langsung ketemu dengan Allah. Bagaimana bangganya dan bahagianya orang. Saya saja diundang ceramah ke Kalimantan. Pak Gubernur Kalimantan Timur, Isra Nur, na luar biasa banggai. Upita maneng silokku, ita ko gubernur, bos. Bangga. Baru manusia yang undang, luar biasa banggai. Bagaimana kalau diundang ketemu langsung dengan Allah? Alhamdulillah. Ya, bagaimana mau diundang ketemu dengan Allah? Mate no. Berkatalah malaikat Jibril kepada Muhammad, "Ya Muhammad, oh Muhammad, engka parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, engka diundang ketemu langsung dengan Allah." Berkata Muhammad, "Kalau parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, maka saya siap laksanakan." Diperjalankan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang pallalengi atanna lailan, de' nagenne siwenni. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. De' nagenne siwenni. Tanda kuasangenna Puang Allah Ta'ala iye. Magai allalengeng wattue makkokkoe riolo, wettunna riolo romai perjalanan yang cepat adalah perjalanan onta, perjalanan dari Mekah ke Palestina perjalanan 1 bulan, tapi ye lalengeng de' nagenne siwenni. Yang sangat luar biasanya bukan hanya di Masjid Al-Aqsa, tapi langit pertama sampai ke langit ketujuh. Maka ayat ini dimulai dengan kata-kata subhanallazi. Iya tonaro aggurung, menurut ilmu tafsir, menurut anre gurutta, narekko engka kejadian-kejadian yang sangat luar biasa, maka bacangengngi subhanallah. Bu, umpama mitaki tau, degaga jarinna, natumopi bacangngi subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna, degaga ajena, natumopi subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna, degaga ajena, deto gaga ulunna, tomopi lariki. Apa setannya tu? Jangan subhanallah. Bacangi a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Singkat. Ndak usah panjang-panjang. Diperjalankan Rasul. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa Palestina. Dari Palestina naik langit pertama. Langit pertama siruntui Nabi Adam alaihi salam. Dari langit pertama naik langit kedua, siruntui Nabi Isa dan Yahya alaihi salam. Langit kedua naik langit ketiga, ketemu dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Langit ketiga naik langit keempat, ketemu dengan Nabi Idris alaihi salam. Langit keempat naik langit kelima, ketemu dengan Nabi Harun alaihi salam. Langit kelima naik langit keenam, ketemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Langit keenam, langit ketujuh, ketemu dengan Ibrahim alaihi salam. Langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha engka naita Nabitta. Maega naita Nabitta. Tapi de' dulu jelaskan maneng, apa lettu subuh de' selesai. Apa dilihat oleh Nabi? Ada suatu biji, biji itu ketika dipetik, dipetik satu, tumbuh menjadi 700. Dari 700 dipetik lagi, tumbuh menjadi 700.000. Makkutanani Nabitta, "Man huwa ilayya ya Jibril?" Agaro wahai malaikat Jibril? Malaikat Jibril berkata kepada Muhammad, "Muhammad, itulah gambaran umatmu Muhammad. Ya, ketika umatmu Muhammad mengeluarkan hartanya satu biji, yakko napessu doena seddi, secara pelahiran mata kurangi seddi, tapi ternyata nasambe Puang Allah Ta'ala mancaji 700 biji." Subhanallah. Alebbirenna ro tau massedekkae. Oh, umma'na Nabitta, assidekkaki la sekke. Pacce panyawana. Sedekah, sedekah, sedekah. Ustaz, siaga dia sedekah? Sesuai kemampuan. Siaga, siaga. 2000, Ustaz. Iyana tu 2000. Lo ya, iyana ku iyana rongka. Betul? Tapi 2000, 2000, 2000, 2000. De'na mitta menre 5000 tu. 5000, 5000, 5000. De'na mitta menre mancaji 10.000 tu. 10.000, 10.000. De'na mitta mancaji 100. Magai, sedekah itu bukan banyaknya, tapi kebiasaan kita untuk memberi. Apa engka metto tau namo 2000. Wuh, terasa berat. Kikir gallang pago jambatang. Jessisi nelo cippe. Oh, Bu. Bu. Lo makessi jama-jamanna bapakna. Mau berhasil bapak, jama-jamanna bapakna. Assidekkaki. Ale barakka. Oh Puang, massedekkaka Puang. Wale barakkana passedekkaku, mudah-mudahan mabbase le kasi bapakna. Oh Puang, barakkana passedekkaku, bapakna uita kajili-jili. Singelo sappa janda. Ha. Umpama, umpama. Contohna ya ro. Betul? Oh Puang, engka anakku mabetta Puang. Massedekkaka Puang. Atas nama keberkahannya sedekahku, jadikan anakku pakkapala Akurang. Subhanallah. Oh Puang, malasaka makkokoe. Sakit saya ya Allah. Egana dottoro pura ukulaoi, na de'pa naelo mangedda. Egana sanro kudatangi, na belum sembuh-sembuh. Pabbarakkaki nasaba passidekka. Mudah-mudahan napangedde Puang Allah Ta'ala lasata. Alhamdulillah. Kalau Allah punya mau, cukup Allah katakan, "Innama amruhu idza arada syai'a ayyakula lahu kun." Jikalau Allah punya mau, jikalau Allah punya kehendak, maka cukup Allah katakan, "Kun fayakun," jadi maka jadi. Bu, naseng Nabitta, de namarigaga dipamegai galutta, boleh. De namarigaga dipamegai usahata, boleh. De namarigaga dipamegai sarang waletta, engka sarang wale di sini. Degaga? Oh, ada. Tegai? Oh, engka ro, bah. Nyameppa. Iga punna ro? Wah, subhanallah. Mudah-mudahan napessui sekke'na. Amin. Ada yang hadir punya di sini? Degaga. Joka tegai? Oh, benena. Tege tona? Oh, subhanallah. Malampe umurutta, Puang. Masagena dalleta, Puang, insyaallah. Insyaallah. Sedekkaki. Makanya Nabitta, Bu, kata Rasulullah, boleh kita kasih banyak harta. Cuman perlu mirisseng, iyaro hakna waramparangngé ku idi tellumi. Yang pertama naseng Nabitta, lomi dipake manre. Aro, anre memenno. Yang kongka bukkang, geso memenni bukkangnge. Subhanallah. Ya kongka tunu bale, geso tunu bale. Nyanya. Terima kasih banyak, Pak Desa. Bukan nalanga. Na de wanre wenni nataro ya tu. Kupersiapkan bila kopa tonra makang. Ugeso tellu kaju. Wah, buka luar biasa. Mudah-mudahan engka wedding joko lisu. Awe ndoe. Akkede Petta Desa talliwa tosta seyye. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Magai kata Nabi, Bu, kata Rasulullah, sedekah paling cepat diterima pahalanya sedekah dengan makanan. Aro, oh Bu, sedekah paling cepat diterima pahalanya sedekah dengan makanan. Magai nakko passempajang iyaro pura massedekah napake massempajang, maka pahala sempajang lettu ri alemu. Narekko mattahajju iyaro tau pura mupanre, maka pahala tahajju lettu ri alemu. Kessingenna tu narekko loki mappanre, sedekah dengan makanan. Kaminang makessingi panre, ustaz e. Betul? Ha. Masya Allah. Sedekah. Bagus sedekah dengan makanan. Ustaz, tidak ada sedekah dengan makanan. Air putih, teh, kopi, tidak apa-apa. Itu luar biasa. Turun itu menjadi haus orang berhenti. Minta keberkahannya, oh Puang, pabbarakkakiangngi passedekkaku denre. Mudah-mudahan insya Allah engkau jadikan anakku jadi penghafal Quran. Malasa kakkasi, mega makkokkoe masalahku. De'pa naselesai sedding kasi sedding, eh Puang, pabbarakkakiang, mudah-mudahan sedekah. Nasaba mello doang dimunre purana massedekah, parenta pole ri Puang Allah Taala, wajib. Tania sunnah. Dia kurangi makkeda, apabila sedekah terjadi, maka kau bermunajat di hadapan Allah, Allah berikan petunjuk. Artinya, ko pura ko massedekah, ada doa di belakangnya. Minta maki. Maccelenga masiji e. Setiap maccelenga, eh Puang, anakku, eh Puang, anakku, eh Puang, anakku. Weh, berhasil anak. Barakkana rupa sedekah. Makkeda anre gurutta, Bu, Bu, bennengnge narapi ko Isra Miraj, tapi kan bukan mi bulan Isra Miraj ini. Ini bulan Sya'ban. Ya bulan Sya'ban. 15 Sya'ban nih. Ya, 15, pas sebentar nisfu Sya'ban, ya. Artinya peringatan 15 hari ke depan, tamat itu Ramalang. Oh, makkunraie. Ya, kongka kallata waja-waja nih. Ada kallanya toh? Oh, sudah dibayar, sudah? Wajai. Iga lo mpajarakko. Ro, kalla, kalla, kalla tonrioloe. Waja, peringatan, peringatan. Muni ni loncengnge. Ro, yero nisfu Sya'ban. Was, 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 hati-hati. Kalau orang Arab, kalau bulan Sya'ban, belanja, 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 memasuki bulan Ramadan. Nabalanca manenni onta, daging, beppa, supaya di bulan Ramadan dia konsentrasi untuk beribadah. Ya tosi to tonrai, bu, pele capu Ramalang, pele capu degaga mattarawe. Magai jokka di Sentral, massappa beppa mentega. Orang Arab seperti itu, supaya kita konsentrasi. Aro, subhanallah. Dengan sedekah. Bennengnge narapi ko uleng Rajab, makkeda anre gurutta. Seandainya engkau mendapatkan bulan Rajab, na degaga wedding maka osi massedekkang, de siseng gaga wedding massedekkang, maka ala ko golla sisinru, ambil ko gula satu sendok, namualangngi bere-bere, mancajini tu passedekka maloppo ri olona Puang Allah Taala. Barakka'na sedekah. Subhanallah. Makkeda pepatana laugi, de'pa gaga tau sugi na malabo giling mancaji kasi-asi. Tapi egana tau sugi na masekke giling mancaji kasi-asi. Aja mutajeng alemu sogi nappa ko massedekka, tapi assedekka ko supaya sogi ko. Masya Allah. Hebatnya itu Rasulullah. Jadi jangan takut sedekahkan hartanya di jalan Allah. Tidak apa-apa kita habis, yang penting bantu agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu akan menjadi saksi nanti di akhirat kemudian. Sedekah materi boleh, sedekah tenaga. Ustaz, ya mopa de nagenne. Oleh wanre de nagenne. Sedekah. Bantu orang kalau maccori tau. Tenaga. Degaga tenaga, pemikiran, ide-ide. Begini ndi, begini ndi, begini, begini, begini. Yang penting jangan provokator. Apa engka to macca maccarita, begini, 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 baru tidak ada realisasi. Awe, paccappu miccu. Betul? Macca to tu, oh, keriti bawa jamanna. Kenapa begitu? Magi nappakkoro? Magi nappakkoro ce'na masijie? Iko pale ce'i. Magi nappakkoro pabbangnge? Iko pale bang. Magi nappakkoro imangnge? Iko pale imang. Magi nappakkoro pettaresa? Iko pale desa. Tasotta. Betul? Jadi ide yang bermanfaat untuk kemaslahatan umat dan kemaslahatan orang banyak. Alhamdulillah. Pertama, sedekah hanya untuk dipakai makan. Yang kedua, hanya untuk menutup aurat. Bu, hanya untuk menutup aurat itu harta. Jadi ibu-ibu kalau beli pakaian yang menutup aurat, pa biasa tong ko ita pakeanna makkunraia biasa de nagenne. Napanrasaki di urane, termasuk ustaz e. Iya diase e, no i diawa, iya diawa menre diase, siruntu di tengnga, astagfirullah. Ditai madosaki, de ditai najai. Makanya tutup aurat. Bu, Belajar tutup aurat. Mupanrasaki kasi. Hah? Yang terakhir, sedekah itu hanya untuk disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda anre gurutta, seandainya ada masjid dibangun di kampungmu, maka pattama laloko passedekka koro, nasaba kapan selesai tu bangunan, na degaga sedekkamu mattama, tandamu cilaka. Bennengnge ada pesantren dibangun, na selesai ro pesantrengnge degaga tama sumbanganmu, tanda cilaka bagimu. Bahasa Ugi'na, aga sennaro? Apa itu? Mabusung. Jadi bukan hanya orang tua dulu kita wedding busungi, tapi narekko engka bangunan na degaga passidekka mabusukki. Makkasolang. Weddingi jaji. Mager Ustaz, di kampokku sogi, mendaftar polisi anakna, tapi de nalulus. Narekko dita duitna, liwa ega duitna, tapi de nalulus. Aro bahasa riolona mabusung. Ustaz, engka kampokku, matanre jabatanna ambe'na, tapi bu, anakna de aga. Bahasa riolona mabusung. Bahaya itu. Maka apa yang perlu tutupi dengan sedekah? Apa yang perlu tutupi sedekah? Eh Puang, pabbarakkakiang kasi. Mudah-mudahan mupallomo-lomoiangngi Puang Allah Ta'ala dalle. Kalau ada pesantren dibangun, sedekah. Insya Allah, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ada di Tonra pesantren dibangun? Degaga? Ah, pesantrenku ada. Sementara pembangunan. Koniro sumbangan. Subhanallah. Hadirin wal hadirat sidang jamaah peringatan Isra Mi'raj. Mega ladde naita Nabitta. Dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa. Dari Mustawa menuju ke Sabaha. Dari Sabaha terdengar suara. Makkedani suarae, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Najawabni Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Usabbi Puang, de'gaga Puang sangadinna idi. Usabbi Puang, iya surona Allah Ta'ala. Maka diberikan oleh-oleh Muhammad, de'gaga lai sempajang. Siaga wettu diwerengi Muhammad sempajang? 50 wettu menurut pemerintah pertama. Setelah itu turun ketemu dengan Nabi Musa, Nabi Ibrahim, tidak ada masalah. Turun ketemu dengan Nabi Musa, makkeda Nabi Musa, "Eh Muhammad, aga oleh-oleh narekko puammu?" Makkeda sempajang. Siaga wettu? 50 wettu. Makkeda Nabi Musa, "De nulle jami umma'mu. Ummaku lagi jago-jago na de nulle jami tu, apalagi umma'mu, baiccu-iccu." Biccu maneng kasi, makanya kita umatnya Nabi Muhammad kecil-kecil. Umma'na Nabitta baiccu. Makkeda Nabi Musa, "Enre ko minta diskon." Menre dikurangi sembilan kali pulang balik, tinggal lima. Ketemu lagi Nabi Musa. Berkata lagi Nabi Musa, "Ya Musa, ya Muhammad, berapa pi?" Makkeda, "Lima pi." Makkeda Nabi Musa, "Enre mopo." Makkeda Nabi Muhammad, "Setiap menreka dikurangi lima. Yakko menreka tu dena tu gaga Nabi Musa, lempa kosong." Berkata Nabi Muhammad, pesanni Nabi Musa, dimonri topi witai. Alhamdulillah, genne'ni ro limae. Paggenne'ni ro limae sempurnakan. Maga dibennengngi 50 jaji. Dena gaga mancaji kepala desa. Paloki rapa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Losi ke jokka galungnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sempajang mani diurusu. Lima, kasih cukup itu. Mudah-mudahan Allah memberkahi dan merahmati kita semua. Amin ya rabbal alamin. Sebagai kesimpulan, perjalanan kita hidup di dunia ini begitu sangat singkat. Allalengeng cinampe. Kita akan menuju perjalanan yang begitu sangat panjang. Namanya perjalanan menuju kehidupan akhirat. Maka persiapkan diri hari ini untuk menuju kehidupan selanjutnya. Karena kita akan butuh amal-amal kebaikan untuk menuntun dan menemani kita nanti ke alam kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Iya kan. Sekian dan terima kasih, lebih kurangnya mohon dimaafkan. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.